Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa kabar sobat Muslim? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada suatu ketika, terdapatlah seorang pengemis Yahudi buta yang setiap hari menempati salah satu sudut pasar di Kota Madinah. Bukan cuma mengemis, ia juga berseru kepada orang-orang yang berlalu lalang di pasar tersebut. Jangan dekati Muhammad, jauhi dia, jauhi dia, dia orang gila dia itu penyihir Jika kalian mendekatinya, maka kalian akan terganggu olehnya Maka kalian akan terpengaruh olehnya Teriaknya yang keras tak terlewatkan oleh seorang pun yang berjalan di dekatnya Setiap kali ada yang terdengar langkah kaki orang melewatinya Pengemis buta itu selalu mengumpat Rasulullah SAW Dan mengatakan Muhammad adalah tukang sihir Orang gila dan sebagainya Pengemis Yahudi buta itu hampir setiap hari ditemani oleh seseorang di sampingnya. Orang tersebut dengan lemah lembut dan kasih sayang menyuapi pengemis yang hampir tidak pernah berhenti untuk menghina dan merendahkan Muhammad SAW. Orang tersebut hanya terdiam saat teriakan makian, dan hinaan itu keluar dari mulut Yahudi buta tersebut. Ia terus menyuapi makanan ke mulut pengemis itu hingga habis. Sampai pada suatu hari, si pengemis buta tidak lagi ditemani oleh orang yang menyuapinya. Kemudian datanglah orang lain yang membawakan nasi bungkus untuknya dan menawarkan diri untuk menyopinya. Orang lain yang menawarkan diri untuk menyopi pengemis buta yang tidak berhenti merendahkan Muhammad saw tersebut adalah sahabat terbaik Rasulullah, Abu Bakar As Siddiq. Hati dan kepala Abu Bakar mendidih mendengar sumpah serapa pengemis Yahudi tersebut. Namun Abu Bakar menahan diri dan berusaha dengan lemah lembut menawarkan diri untuk memberi makan kepada pengemis buta tersebut. Namun bukan rasa terima kasih yang didapat oleh Abu Bakar Justru penyangkalan dan hardikan keras dari pengemis tersebut Kau bukan orang yang biasa memberiku makanan Hardik si pengemis buta Aku orang yang biasa Kata Abu Bakar Tidak, kau bukan orang yang biasa ke sini untuk memberi makanan Apalagi dia yang datang Maka tak susah tangan ini memegang dan tak susah mulutku mengunyah Dia selalu menghaluskan terlebih dahulu makanan yang akan disuapinya ke mulutku Begitulah penyangkalan si pengemis buta kepada Abu Bakar Mendengar perkataan pengemis buta tersebut Abu Bakar tak kuasa membendung rasa harunya Air matanya tumpah tak tertahankan Dadanya turun naik Beliau menangis sampai terisak-isak Salah satu sahabat terbaik Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu pun berkata Benar, aku bukan orang yang biasa datang membawa makanan Dan memberimu suapan atas makanan itu Aku memang tidak bisa selama lembut orang itu Ketahuilah bahwa aku adalah salah satu sahabat orang yang setiap hari menyuapimu tersebut. Orang yang dulu biasa kesini dan memberimu makanan dan menyuapimu telah wafat. Aku hanya ingin melanjutkan amalan yang ditinggalkan orang tersebut, karena aku tidak ingin melewatkan satu pun amalannya setelah kepergiannya. Si pengemis buta Yahudi tersebut terdiam sejenak dan bertanya kepada Abu Bakar, siapa orang yang selama ini memberikan makanan dan juga menyuapinya? Tahuilah bahwa ia adalah Muhammad, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, orang yang setiap hari kau hinakan dan kau rendahkan di depan orang banyak di pasar ini," jawab Abu Bakar kepada pengemis buta itu. Si pengemis Yahudi yang buta itu tertegun, tak ada kata-kata yang keluar dari mulutnya, namun tampak bibirnya bergetar. Air mata pengemis buta itu perlahan jatuh membasahi pipinya yang mulai berkeriput. Si pengemis buta tersadar betapa orang yang selama ini ia hinakan justru memperlakukannya dengan lemah lembut dan penuh kasih sayang. Ia justru malah merasa lebih hina dari apapun yang ada di dunia ini. Selama ini aku telah menghinanya, menfitnahnya, bahkan saat Muhammad ada di sampingku sedang menyuapiku. Tapi dia tidak pernah memarahiku. Dia malah dengan sabar melembutkan makanan yang dimasukkan ke dalam mulutku. Dia begitu mulia kata pengemis buta dalam tangisannya. Pada saat itu juga, si pengemis Yahudi buta bersaksi di hadapan Abu Bakar As-Siddiq mengucapkan dua kalimat syahadat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si pengemis buta memilih memeluk Islam setelah cacian dan sumpah serapannya kepada Muhammad SAW dibalas dengan kasih sayang oleh Nabi akhir zaman tersebut. Demikian sepenggal kisah pada kesempatan kali ini. Semoga menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.